Аңа сүлгүгөр бүгүн бу Государственный комитет занятости коллегията болла. Коллегияның профориентационный тирәһин дагыта болла. Иннегенә мы биге бу тус министерстволар, отраслевой министерстволар Ларионов атынан осколага, маяга калеммет диалог на равных ден класс частарын үттүбүт. Мен класс чахым үрегри он билим үттүтнән болла. Биге веренәчләр бит биләлләр бит үрегри үттүтүгәр ханнык квалификациялар балларын ханнык үрәхтәләр кинер үрәнәхтәрен сөбүн. Онна бу учутал итәчи хайскатын талан уллактарынан биге хударсовыт ханнык көмө оңорорун онна ханны үлели барыхтарын сөбүттү унан кепсәтим. Бу маннык кепсәтиләр әлбәх хайсканнан болуктактар кас бирди отраслы түтүгәр онна кас бирди дәрилтәләр үрәх кыһалара бу үрәнәчләр битен төрөпүттерин хәтта үлени итаннар профессияларын талылларгар маңнайгы профессияларын ылалларгар онна үйренер беремелергер маңнайгы хамнастарын ылалларгар әме үлеләммет инникибитер кас бирди отрасльләргә биге үлехеттер битен белемнехтәхбет эрдетне.